Kisang balang bape jong kejenla kentup yaga KSU, FKGGP, H1F bat kiwi pat kisang. Kentup rui kisang ki mana Gara Hills kila pelang yaga jalang batagasihan nang bak Shillong. Banyak kan halor kejeng pentrikam yaga MRSSA bat kemjuru yaga ILP. Hal bagian bakila patai kebuar di Melawai kan yaga jalang nak kaliang kini ngiram jeng ni kisang kila ong. Yaga MRSSA la dak ban pas ni menjur naduk kesem ajar kan riu. Hari tang yaga principal act. Ru umpat pentrikam nak kaliang jeng ni sarkar kebamata kala khreak banwan ra yaki amendment. Haka juga porut nak kaliang kini lam jeng kisang ki lapan pau ko tisngol lengo ya ka jing ong jong umatri rang ba okon da sangma ba kidon ki katukon kisang ki belapan trika me de ka an nei nak kaliang jong ki kila ong bekila wat benya ba ba msimna lap satya ba kindon kini kini jaka belapan trika me ka de ka an tin namar ba ka sarkar kam simna pen trika me ne ka an nak kaliang jir kisang ki la ong ba ki pen trika hino haka bide bar ka LP pan nak kaliang jong kini kisang ki la ong bagila syat ak sarkar namar ba ki sushania be ak sarkar pedeng bakadang pe binak ada kedek eksamen ya kan kejukaan kumjuru nak lang jong ki kel ong ba namar ba om simla pen trekam ya kan keaan kumta nak lang jong ki kinya be ban khanra be ki mender nang ni sakhmat te kejingelang ka balang mata janmit kade blok khat ki sang balang roper nak ka dulum khasi jantia ba kumjuru pogorils zone te ni la don lang ki sang Federation of Khasi Jantia and Garos People, Khasi Student Union, HYF, RBYF, GSU, and Napo Garos Zone ada di AYWO, FAF, GSU room. Jadi kita jangan apa ni kisah malang lakon kadai bangi kadang kajing bom simkia nak kalian ngejong sarkar kadang ya kipor habadi bakal yang kata issues of influx ya kaba nakaliang jongi kiseng malang daki purpose na mentang layak linti bandawan nak sarkar ban manra no ikaan kabala balawan te lakam ya kejengwan jengki we pak kijat beriu na we kijelas ni kijelas jongi khamtam ba di bakaliang kataka labor force ke influx te kini kijengalang mutasi ni layak syong lai pakhat namar ba sisa ka insting na kaliang sarkar banyak ke ba ngi na kaliang joki seng malang persang ban le ban check ru i ban kaliang ka sarkar ka kre ban ni bor man te man sing ngi ru ki seng malang ke badan ni ke jing kre ni la khat ka ki ni jing lang man perkhan ni ke ba ni ni smat ni nya man pen tiet yang jing khang jong sarkar ya ka tengdong sko jong sarkar ba kam di ban koman jo ni smat habadi ba kaliang ka issues jong ki influx hang ni kuma kalau matang dan fratli kiseng kuma ajar teng mene ka Khasi Student Union ka FKGGP nang ta ka GSU HYF RBYF and Napo Gara Hills zone pa Napo Gara Hills kidan ki AYWO GSU FAF kita AD ke jing ya ther ba ke jing ya tai ke jing ta ke sngi ke long ba halor ki jing dawa ki pelasa tem bat ke sarkar pan supan ke mau ke MRC la de ka an na du arjar khan riu ke jing mi ke MRC ru de ke tu ke pol ba ke sarkar ong ba ke ILP de ka subject jong ka sarkar India bat lami la kha ba ikne ke MRC bat kala de ru ka ti hendai ke basausi kolong bat aduk kene khidmat mementah naduk arja khan reu hendai ya kaniru i bidang set sunduk sa khiniat sngi liang menteri rang ba ong ba MRC la pentrikam hendai kalong ke basausi hawangi persang menti biniak semoga kata kalong tang ke jingkren lambat kilap pat hai kubor rega kam sebelah poi kum kalong abo ong pentrikam MRC ong kret dulu kren sepang kita district task force hendai hawangi yo ban keli pertau ya kini kisnong bela sa khot meeting di siru semua berada tang jeng ya kendo jeng berjumut ndai kam dai menteri kami ka ti hawangi keli pat istestos tu sngi bong ya kendo usi among ka sepang ka taka MRC bong ngedang eksamen bakadon kita ba kala persamaan wara men tu aja arpo kepala sa scrutinize apa ke sarkar India ti hangi wong badang eksamen segi pres wong la menteri kam ti kalong ngimla absutu kanu badai bak kanu balai de lo katak benta bengiyo punya song ni pli jumut mata nang ni sekmat ni asis no mengi ya sarkar
Yolse kaduna ke terman power jongki ban penterikam ni kaan ngin penterikam yerak penterikam mengi bat ya kini MRC bat ha kini kis sengi ki kniat bat banwan na kediang jungi kun hun sang balang per habro ko jala ngila sim ya karai kelomba ngirak penterikam de bangin khnra bangin cek hakalen bro ko jala kenang bangin lap kita ki bering berung bemi bi an spo kene ke jala ka jungi te kasong sah suthu i sarkar suthu marba ka sarkar kele ban khun jakai kini isu te bak sarkar ye khun jakai ngira pentrikam mengi ye kaan klam gununo kajing artatin nginang panrem gina jingi khun jungi ande tangba ikran supang gani MRC andrai ipan kan mauru sarkar ya kata resolution bak sarkar klasim halor ka IRP hak khandai terek jobunai no pra jom ajar khandai imla bantep da clean mutiran ba sekar jala orang haban ya keren bak sekaran dia dawan menteri kampo yang sekar dia jala kan kusin kendu terus kentin keren da keli biang sekar jala ka sukut taketin nak examen te ngathrai kena examen ngam tep kilej bak dawai nang nanu kata ngimla bantep menrai na kaliang jungi kisang balang ngin sayarap menteri kami anja bengi checking keleng jokenika jala brokoi Pi long ka sarkar ka ri shetri ibu bun ki benda kawai kong badang amen ka emergency kawai ka par kalong na ba kan kata ka roi ka par kan kata ka development da penteri kami ka emergency ka LP kan kata ka tourism kata le kawai ka benda ka ba kongsan ba sarkar ka ong nama ba balai sarkar ko ba kan kata ka tourism da penteri kami ka LP ka emergency nama ba ban check ik ta tourism di bawah ni ka bang asu ka di bang long kutai Andai la dangi pejpat ke jengle sarkar akan dala si jat sistem repair te kadam ke blok de kan la kan ta sarkar kan jukuran bakta terus. So pesan keluar ke pelut hangte u tau terus bawan ni ar kan ta la kan ta bam blok itu bakalek bat kawan ke sarkar kam keren gitu terus. Belum kolong de hi mun sebelang tang si sngi pat lari istri ya hal terus. Sarkar kalau kelung te kar kom le. Kar kom pej jong kaya ka situation ni jong kolong kelung. De hi ni sebelang tang si sngi lo bakta terus. Dah kalau sarkar kumno sniu kalau surok sniu kilinti balik bawan keleng jelam ikhlayaro kam kata itu kemudian lek sarkar biang baik lek mengi semalang kam kata itu ke ban barbat ni jingong ba presiden ke isu ba ni kun semalang akan kesini la shimi kalai ba kawai le singi sutu ba ban penteri kami ka emergency mak sarkar ka duna sya kata kaman power ta hagan ni ka meeting king la shim lang begini perlok na garil ba ngin yarap mengi sarkar kelam tulok ban ya penteri kam yang ini ka emergency ka ban check yang jiwan ko kertap min dari shirli jelaju no imak ni isgo kung ka ba sarkar kala babi basna ka emergency ka babi ba kakta ya ka jela dari ka babi nomor ba kakta ya ka jikro bud ban jong ka sarkar nomor ba baling yekran ni ka emergency hakani ka meeting ni tasngir ni yekran ni ka emergency ka daw kolong ba haka emergency ka berkhot kala shai nomor ba keladon kita ki entry exit point keladon kita ka district task force kita ini benta asli ke benta ibu kosan haka ni ka MRSC haka entry exit point ya ka sarkar kala penong meeting la bun sir ka khot ini sem halang lun kila da batai do jingi tax social impact assessment kala acquisition ka ba ki ong ba kamdon problem nama kamde ke jaka ka ba karkhana pemi jabo kamde ke nama ke jaka kamda de ka ba he ka lain si mingi to ko ba kalana acquisition la deble shagruhil kalana acquisition proses kaya cheniru ka social impact assessment lu la de calculate lu ka simpol kata-kata mereka bersubsi kalau ba hadu ini kesni like no to jing thok yang iseng balang boong ba ketika jaka check covid hangthi kadi ka entry exit point ya ka bamenta ka to kam le yesu abide kata ka kom check ye kibri boan barjela te hani ka entry exit point la kran chai bi ba lada kontrak ba wan belas ni undun kami ka work permit henry ka entry exit point ong ba shwa bu undung hang ni hawan report apa ka entry exit point ban shimi ka permission bu undung sini ka jela jongi bon shim ban producing dokumen bu undung sini ka jela jongi henry minta kat ba kat shim sa gunung undun kam work permit kamu la challenge tu pa ya ka MRSS iru ya ka to ka existing law ba ni ka interstate migrant workers act tu la challenge tu pa ya ka tu te kalong kay ka bang yimla ban priang but hagaju ko por ka entry exit point ong ba ki tores su indawan sini ki haban da verify bagi wan kum ki tores te ya kataro bishim la orlang
te lai dau pun ban ba hadu mentau mlah pentrikam ya ka emergency nomor ba kadang dona ka pedang kidang pa amen hari ka posisi kalong ba ya ka principal act tang si sengi umpat pentrikam lari setri no hata kamen te lada kata kamen kamparuan kata ro te ngi semua banang pentrikam no ka hang ka peladon lada kata sarkar ka sim serius ya ni ka regulation ni ka influx ni ka jelajung ilang pentrikam no ka hang peladon re kata ro sim male la ban suam no ba la su thok la su pendi ya ki pai ba jong jela la su pendi ini ki nong dalam sembalang na kapor ba la jam long re kan no long nomor ba kani ki isu amar sesi kam dade abang ya kran tang ya ka amar sesi ni kran ka ru ya ka ILP to ka ILP na kalian ni sembalang ni la le lut kan pangila la kapor re adu menta ka central government ru ka pat ai kan no ka government we dei ka ILP but uni sarkar jela jong ni like na do ba pass ka solution kam sim ka resolution amar ka ILP kam sim don kan no ka ai ka balong progresif le ka ba idon jingmut habi dei ba kan ka kanti ka bangi ya dawa ya kum kini kian ti long ka sarkar ka ri setri hi bubun ki benta kawai ka ong badang amen ka emergency kawai ka par kalong na ba kan kata ya ka roi ka par kan kata ka development da pentrikam ka emergency ka ILP kan kata ka tourism ka tali di kawai ka benta ka ba kongsan ba sarkar ka ong nama working hard to pressurize the government to implement ILP but during that time after a year of pursuing aggressively the goals of achieving ILP the government of Meghalaya they asked us to give us some alternative to how to tackle the problem of influx in Meghalaya instead of pursuing ILP. At that time we thought the government was sincere and the 13 NGOs drafted the act which is now known as the MRSSA, but now the government is hiding behind the one excuse that it has been sent for amendment, but the government is time and again saying that, and now we are feeling that it has been almost 10 years, so now we are feeling that the government is not sincere in its approach to carve out illegal influx. So today we have a meeting here in Shillong Molai in the office of FKGGP, and together the 13 NGOs, we from Garo Hills, we are representing 5 NGOs, that is FKGGP, GSU, FAF, ADE and AYWO, and we have resolved that no more we will not keep silent in this issue anymore, and we will start pressurizing the government to implement the MRSSA in letter and spirit. They cannot hide behind the excuse that it is due for amendment, but they should stop the amendment process and they should start implementing the MRSSA. So we will chalk out our course of action, and accordingly we'll organize different kind of agitations to pressurize the government to listen to our pleas. That is, we have to check illegal influx, and for that we need MRSSA. We need to implement MRSSA, and we also will pursue for our demand for ILP.